Wakhinagar Bujong Nogoro khopjak Raj Chontaini Tipra Mothani adong takhuk Roshiram Debbarma sal kisa swkang liver ni bemar manjagwi nukhung chukya, rang puisa kwrwi wngma bai kaham khe sak naijagwi maya wng tongkha. O koktwmano khwnawi Wakhinagar Bujong Nogorni EM Runel Debbarma bini nukhungo thangwi malaikha tei kisaswk chubachu rwikha. Bini logio manjakha Mandai amchaini MLA jwk Swapna Debbarmano khobwi tei kubunirok. Jorao chwng ek dui din swkangno khobor mamani je masa patient chini warrior no, Tipra Mothani warrior, bini sori hamya wngwi bo GB rogo admitted hinwi khwnamani hinkhe tabuk bo nogo haikhe nogni no laisui je treatment nangmani naharwi tongo. Hwnkhe tini oro chwng Tipra Mothani wngwi local ni chini chairman, vice chairman tei chini advisory committee ni okra rok bo tongo. Oro ang sak baithang phaiwi je chubai mansak tini chuba phaikha tei bwskang salo bo ADC haphangni hoite fund tan rok phaikhe bono financial help khainai. Tobo tini je wngsa bithi berai chana bagwi ang nije help khai khlangkha. Je sak hamyani mung rok le tamo? Roshiram Debbarma. Roshiram. O kamini mung? O kamini mung khe Rajchontai ni hano. Rajchontai. BC hwnkhe RC Nagar, Rajchontai. Salbwswk romwi amtwi haikhe sak hamya thongro kwlai tong? Khe ek sapta rok wngkhana. Ek sapta. Ang dui tin din age information mamani.